Assalawma áleykum. Búgin mine Ájiniyaz atındaǵı Nókis mámleketlik pedagogikalıq institutınıń baslawısh tálim baǵdarınıń 4-kursın meniń qızım Jumabaeva Malika Polatbek qızı pitkerip atırıptı. Búgin quwanıshımdı sóz benen jetkerip beriw qattı qıyın. Sebebi bul 92 jıllıq tariyxqa iye bolǵan Ájiniyaz atındaǵı Nókis mámleketlik pedagogikalıq institutı neshshe ilimpazlardı, sonsha akademiklerdi, qaharmanlardı jetistirip shıqqan jerden qızımnıń pitkerip atırǵanı meni júdá qattı quwanıshlı qıldı. Quda qálese, usı 4-kursında Islam Karimov atındaǵı mámleketlik stipendiya iyesi boldı. Ustazlarına mıń-mıń raxmet, institut administraciyasına, fakultet dekanlarına, maydalap, háriplep úyretken ustazlarına mıń-mıń tázim áyleymen. Quda qálese, magistraturada oqıp, usı ustazlardıń jolın quwıp, Quda qálese, professor-oqıtıwshı qatarına qosılıwına úmit etemen. Jáne bir márte búgingi perzentleri pitkerip atırǵan ata-analarǵa, barlıq pitkeriwshilerge qutlı bolsın aytaman, keleshektegi ilimiy jumıslardıń tasqın tabıslar tileymen.